Kay consulta popular nishqankunaqa kaysimansik imano noqanchik autoridadninchikkunata controlanqanchikta. Finalidad ninqa autoridadninchikkunata cargunpiqa qarqunanchikpaq o ina siginanpaqmi. Semi kay 10 de octubre local de votación nikiman ewankiman. Seino participankiman kay consulta popular de revocatoria de mandato de autoridades municipales nishqancho. Seino allí musiapakurining kikik ninkiman autoridad neqa sigenqam carguncho o manam nishpapis. ¿Qué consulta popular cho? Winachishun democracianchikta. Llapan resultados electorales ta respetashpa. Ina winachishun allí kawakita. Llapan respetakushpa allí yata yarpachakurnin. Allí kawakita escogí. Jurado Nacional de Elecciones 1931 permi yanapakun. Gobernabilidad ina democracia winachirnin.